Poilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha don koloi jompoi jolani men hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke joli mani karon noi ang je Michael songno borongni viral ono nugui joli oisi borok masa bai kok salaimasi borok ano viral khlairo viral khaimani na hai borok ano kusta netaro ano joli jangna kuno phanong na aboni karonai no oisoi ke borok viral khlairo hingke ang song ang to just maharajana khabai khubai na hamjagi bo tong ang tabajrati himai bo tong tamno jani joleba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bo maliya kuno maliya oi tongkha hingke sabo jani nangjagai tongkha hingke actually main fact joli mani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tio tongpuro Tipara mothani nok huk songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kono channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borok no to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana handi bo Tipara motha o uskang si phai usuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai boni tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba suk tabo gang khana ka high rank o rijak nai kusta netaro ba bono teijagai kotei thailik teijang ma haida teijang ga jagai ba pot bari kha actually bo high Michael no pot rikha ke tai bu Tipara sini Tipara motha ba tam janong ang pala maliya rikha ang ba ordinary borok ba tamo khainai tamo khaya sai manjaya hai pano Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 lakh sano boina 35 lakh sano naidi nai pai jotono sadi ani je viral ong mane Michael ni tini bisi bak tongkha Michael ongkha boni proof soho angri wano bo wanjinano je rang sanmani jemon dealing khaimen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jagi ang kabo to patini bepar ano normal bolong na ba bahika khaika amo wangani cinta kaisa tai borong ro botong na help khaine actually Michael sono to prai ekmas si ongya khona phaiman abrong is important wi tong ongke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchan mare o hamjang mane moda ani ba ongsi amo wang kaisa dukhu ongkha dukhu mane hai je borong no ang tras khai o borok si ama hai khayu hongka ba ang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect high rank rok ba ang kuno pala maliyata engka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoi haine mistake do ongjaka ang borok no bu je nakar sano tai kaisa kok engke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoi borok sak do songoi na ka ablang sai malaya bono ka tang sai malaya bo BJP dongkha Tipara motha dongkha na hoi IPF ti dongkha bono tang sai malaya no somoyo ka to yang diliwon no go parawo khabano IPF ti robai tongo boni bang kaisa viral khai purungan mana viral ya je true fact je paren boro kok samani amo wang khairi wano songai si ang ba bono malia je digi nokbar si ba eng bo ba sibi tong jaka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai ka no nokjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka to sini bagai je महाराजा ni bagai onek
जों खाप sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himtung bobo kaham keno जों bono kaham kano yang welcome riwo haitung jodi sano suspend kaipan ang haipano sini maharaja ni bagi kang jan parane roino himnai boyano je sapa hamtung nang karipa hamtung tongipa hamtung thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagi maharaja bo okong no sina ang sabo bo situng je ang aro indare babe kok samabo situng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo sang bai tam jane koro bo saya nugui phano hai hoibo hunya abo ang onek cinta karon ang bo becharai phangchino los kano tong borok siani egenso khaimaro kang belai dukhu nangkha asuk bumung kai tang kok sarak leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman mansiting ta je bu payong ta bo sisi sono tong bo nai thu ang batamo kuni posobo korai posobo naya posobo hamjaya boi hai dan khai deka khayu boi hai phaigra deka phayu ani batamo oprad ba ongkha sujara teiba ambagi nangomo press meet khayu je bisar khaine korong ba khayui yang Michael in the sayang kha ani